Adalah yang memasuki dalam acara yang kedua, yaitu tanah yang sudah dimiliki secara sah. Apakah kepemilikannya itu terbatas pada tanah atas atau sampai kepada lapisan bawah tanah yang ketujuh? Artinya, geutanyoe takalon geupeugah ié tanoh lumpu miyueb nyan hak pemerintah. Padahai teumpat lampôh geutanyoe, peue 30 senti mantong sagai nyang woe keupada geutanyoe, nyang laén hak pemerintah. Atau memang meunyoe ikheun pemerintah kamoe meunicok barang di tanoh rumoh droen payah pinah, bagaimana huköm? Atau sampai troh bak lapéh ketujoh droe tanyoe jih? Bilang keuneuk peugah payah lakée idin bak tanyoe dati. Mungkin nyoe akan diberi jawaban oleh Walid di Beugawan. Tuan lakée Walid untuk memberi penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Para abu yang hadir pada saat ini, yang saya muliakan, juga para hadirin dan hadirat yang sedang mengikuti acara muzakarah yang saya muliakan. Tanoh yang sudah dimiliki secara sah, baik secara tabloe, hibah, pusaka, ataupun warisan. Apakah pemilikannya itu terbatas pada tanah atas atau sampai ke lapisan bawah tanah yang ketujuh? Nyoe tanyoe pertanyaan. Jawaban, tanah tersebut dimiliki secara sah sampai ke lapisan bawah tanah yang tujuh. Nyan, meunyoe milék tanyoe sah nyang di ateueh, tentu milék nyan sah sampai di bawah. Tetapi nyang na dalam ilmu fiqah, bila tateumé tanaman di dalam nyan, óh watée jipeubloe tanoh di luwa, nyan na tanaman di dalam. Méuh, uroe. Nyan pakriban cara jual beuli. Meunyoe hana jiseubut ata nyang di dalam, nyang majhul, nyan beurati mantong pemilik utama nyang po jih. Ka. Kemudian dalam negara tanyoe, bumi, air, dan udara itu dikuasai oleh negara. Negara nyang po. Bila tateumé mon minyeuk di yup bumoe tanyoe, yup tanoh nyang tanyoe milék, nyan kheun negara tanyoe kon milék tanyoe. Tetapi meunyoe kheun agama, kheun syariat, nyan milék tanyoe. Dan disebut dalam kitab Syarah Muslim. Mantong tuan kata, "Faman malaka syai'an min hadzihil ardi, malakahu wa ma tahtahu minat tabaqi." Soe mantong nyang ka milék sesuatu daripada ini bumi, dia pasti akan memiliki apa yang ada di bawahnya bumi daripada segala lapisan-lapisan. Jadi, meunyoe bumoe nyoe tujoh lapéh, ban tujoh lapéh milék geutanyoe. Nah, cuma na istilah dalam bansa nyang ka teusepakati di perwakilan tanyoe, ganti rugi. Banyak teuseurah bak tanyoe ganti rugi nyang ka tem hana. Nah, ataupun meunyoe dicok secara sah, ka lagée bunoe, "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humul kafirun." Lagée Abu Rahmatin. "Fa ulaika humuz zalimun. Fa ulaika humul fasiqun." Ini hanya macam bantuan lebih kurang. Terima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menurut jawaban dari Walid, sampai sampai tujoh. Pakon tujoh? Karena ka maklum adalah lapéh jih tujoh. Artinya kon tujoh, tapi na lapéh 10 sampai 100. Jadi bèk terbatas ngon tujoh, kon limong dan peuet. Maka jih tujoh, karena nyang ka maklum adalah langèt tujoh, bumoe pih tujoh. Maka sama dengan makna jih pakri, bandum. Kumiyueb, kubina atra nyoe, lapéh sa, lapéh dua, dan lapéh lhèe. Kemudian adalah meunyoe keubeutulan dalam pandangan jih ie, angén, peue atra yue teunoh jih. Meunyoe teuntèe jih, payah tapeugah, NH nyang milék geutanyoe silapéh. Teuntèe payah tapeugah ukuran NH lapéh. Padit batèe dari pertama miyueb silapéh. Sama dengan meunyoe kira-kira 40 senti geubor, maka dengan senti jih lewat nibak 40 senti ka ukuran laén. Kemudian di dalam pandangan hukum agama adalah peue atra nyang na di yueb tanoh. Maka dengan senti jih peue atra nyang na di yueb tanoh, antée meuteumé barang-barang awai umpama, meuteumé bungkôh méuh, meuteumé nyoe adak tacok di tanyoe meunyoe ka geuteupeue lé pemerintah, teutap geucok ulang. Pakon geucok ulang? Teuntèe garéh pokok jih barang nyang neuyue, sehingga padit panyang dalam pandangan agama nyang hak dimiliki lé ureueng laén, walaupun dengan kali tingkat dua, ada tingkat akte sudah selesai, tingkat sertifikat kali selesai. Tapi meunyoe tateumé umpama na méuh di miyueb, nyan hana tacok geutanyoe, meunyoe geuteupeue lé ureueng pemerintah, teutap geucok pulang méuh nyan, karena anggap itu harta karun. Ha, jadi, nyoe teumeunoe iban hukum yang sebenarnya. Apakah hukum lola leubeh pertama harus pulang keu nanggroe, ataupun sampai keu sineulheueh peue atra nyang na milék geutanyoe teutap milék geutanyoe? Nyoe adalah memang merupakan pertanyaan yang kedua, teuntèe sering terjadi. Umpama dibor, minyeuk, meuteumé barang dalam tanaman tanoh, sehingga hal tersebut adalah lé geutanyoe teutap nyoe lapéh pertama nyang woe geutanyoe padit na lhok, dan lapéh di miyueb kon lé atra geutanyoe terhitung dari pane sampai sineulheueh. Nyoe adalah nyang ka neujaweueb lé Walid, A sampai Z, di ateueh bak dimoh naleueng phon sampai ngon miyueb milék geutanyoe. Até meurumpok milék geutanyoe, tan teujadi bak takukôh bawah mon meuteumé keudroe méuh, geucok peue jeuet tajaweueb. Karena nyan milék geutanyoe. Sehingga tapeutheun habéh mu bakri geukira syahid bak peutheun harta. Mungkin ini penjelasan juga akan diperdalamkan kembali. Untuk lebih lanjut dalam bahasa tersebut, mungkin Abi di Lueng Angén akan memberi bacut tambahan. Pada Abi, lôn tuan persilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'du. Yang ulôn tuan muliakan seluruh para abu yang ka berhadir di ateueh pentas nyoe, dan yang paling istimewa kepada Abu Ideh Dua sebagai pimpinan ayah, dan juga kepada dalam hal nyoe pemerintah Aceh Teuingun, baik tingkat kecamatan maupun tingkat kabupaten, dan seluruh para abu yang telah berhadir dalam majlis yang mulia ini, dan kepada seluruh kaum ayah dan kaum mak yang dirahmati Allah. Sebenarnya, apa yang disampaikan oleh Walid nyan ka jelas. Termasuk dalam pemilikan tanah yang secara tablo. Jadi, tentu saja, untuk sah yang memiliki peue nyang na di bawah tanoh, payah seubut. Payah taseubut. Nyan meunyoe tanoh nyang tamiliki dengan tablo. Karena kadang-kadang nyan adalah warisan yang dikeubah. Kemudian, yang tamiliki tanoh juga meunyoe dalam bahasa kitab ikheun ihya mawat. Udeb tanoh maté. Udeb tanoh maté dalam arti kata geutanyoe tabuka lahan baru. Ya, membangun lahan tidur. Kan membangun orang tidur, beda. Membangun lahan tidur dalam arti kata udép tameumati. Sehingga watèe tapeuudép tameumati nyoe, segala nyang na di dalam, baik daripada moh dan lain sebagainya, pirak, nyan adalah milék diri geutanyoe nyang peuudép. Sehingga watèe geutanyoe peuudép tameumati, nyoe buq'ah nyoe hana jeuet, hana tamilék. Baik diri buq'ah dan peue nyang na di bawahnya. Karena buq'ah nyoe adalah sebidang tanoh nyang ka lheueh teupeuudép. Kemudian juga tanoh nyang geupeuudép nyan bèk ka tateupeue nyang bahwa na di dalam jih harta benda nyan. Maka dalam hal tersebut, yang menjadi persoalan bak tujoh lapéh. Bak tujoh lapéh, dumna ukuran tujoh lapéh. Meunyoe takalon lagèe Abu nyang peugah bunoe, tujoh lapéh lagèe tujoh lapéh langèt umpama. Apakah lagèe nyan ataupun kon? Meunurot takalon dalam kitab, tapi kon kitab fikah, dalam Irsyadul Ibad, geupeugah masalah ureueng zalim nyang ka cukup le beurumuran rasa geuhnyan, sehingga kadar tujoh lapéh tanoh. Tujoh lapéh tanoh, inan geubri peunjelasan, bèk salah, salah mungkin ayah di kampung Pasè. Kan ayah. Nah, Abu Imam Nawawi nyang ka lheueh talantik Islam, di Pasè geuhnyan. Inan geupeugah teuntang hal dosa nyang cukup brat bagi ureueng nyang beudosa, sehingga geukadar dosa geuhnyan kadar tujoh lapéh tanoh. Tujoh lapéh tanoh inan kadarnya 'oh watèe geudong, 'oh watèe geudong. Ya, dalam lapéh nyan batas jih 'oh takue. Batas jih 'oh takue. Sehingga ulèe nyang bermakna meunyoe takalon dalam cara tasawuf, dosa ureueng nyan ka peunoh meusaboh badan. Sehingga nyang na deuh ulèe. Nah, jadi batas jih lagèe nyan. Maka dengan batas yang demikian, apakah nyoe jeuet keu saboh pegangan ataupun hana? Nyoe sebagai tamsil nyang geupeugah di dalam Irsyadul Ibad. Sehingga dengan hal demikian, 'oh takalon dalam haba wali bunoe, air dan segala-galanya nyoe dimiliki oleh negara. Mungkin oleh negara ka lheueh geupelajari cit nyang lheueh urut awai. Sehingga merupakan tujoh lapéh nyoe, nyoe keu bermakna jih sikrunyong, ada kan, tapi sikrunyong pun, nyang ulèe, nah, tu, tinggal itu. Jadi, nyan keuh sebagai tambahan daripada ulôn tuan. Sehingga, meunyoe memang beutôi tapeuudép, tameumati bunoe, peugah dalam kitab Bucairi nyoe, sibarang kasoe nyang jipeuudép tanoh maté, lahir makdan zahir dan makdan batin, nyan malakahu, malakahu, jimilék katanya. Nah, karena nyan bagian juzuk bumoe dan ka jimiliki dengan, ya. Keuluar dengan laén, meunyoe ka tateupeue, sigohlom tapeuudép ka tateupeue, nyan geutanyoe tamiliki makdan batin, hana tamiliki makdan zahir. Sebagaimana barang nyang ka geutarjih oleh Ibnu Ruf'ah dan lainnya. Dan juga, walaupun Imam Nawawi geutanyoe hana geutarjih lom, wa aqarrahu Nawawi alaihi. Ya, dan juga ka geuakui oleh Nawawi artinya. Nah, adapun buq'ah, nyan buq'ah, nyang takalon dalam bahasa kamus, bidang tanah. Maka kadang-kadang tanyoe watèe taseumeubeuet keu meukarat-meukarat tanoh, tanoh cot lam lahan geutanyoe adalah sebidang tanah, ya, nyang ka tapeudeb, nyang ka lheueh geupeudeb. Nah, buq'ah mulia gitu. Kemudian, dengan sebab tapeudeb nyan hana tamiliki buq'ah nyan karena ka lheueh peudeb. Dan juga nyang oleh geutanyoe hana tamiliki ma'dan meunoe. Pakon? Karena ma'dan nyan hana tajadikan sebagai daran. Ya, artinya yang tersimpan dalam rumoh nyan hana tapeugöt keu rumoh, dan hana tajadikan keu bustanan, dan hana tajadikan keu mazraah. Pula tanaman palawija, tanaman keras dan lain sebagainya, ataupun seumpamanya. Jadi, oleh karena demikian, maka dalam geutanyoe tamiliki nyan beujeulaih tanoh nyan nyang hana po nyoe bak surah tapeudeb tanoh maté. Teuma tanoh maté meunyoe daerah geutanyoe, aléh mantong maté hana lé, hana tapeudeb. Sang hana lé. Meunyoe barokon daerah Wali Bakongan, di Bakongan na geupeudeb. Aléh Walid, aléh Walid, peudeb aléh Nek Abu sang kon. Walid kon. Teumpat ngalui teumalam Abu kan. Ya. Hana luwah. Sijeuem tajak perjalanan ngon moto dari ujong nyoe ujong jih. Nyang meunan kira-kira nyan. Sehingga gohlom na sawét bak u. Bak u nyan barangkalan kayém jak-jak keudeh, hai kayém na keu lhèe ploh lima meunan kira-kira. Di ureueng po u dari phon geupot, abéh, hana pré-pré lam lampôh. Nah, nyan mantong watèe nyan, meunyoe jinoe hom, nyan bak pemerintah nyang teupeu pat na lahan nyang mantong tidur, pat na lahan nyang hana lé tidur, hana lé. Meunyoe jameun daerah Sahraja tajak, meunyoe daerah kamoe Pati Bidari. Meunyoe jinoe hana lé, Sahraja nyan pih ka mupok gampông ngon ureueng Beunang Meriah. Jadi nyoe keuh sebagai tambahan dari tuan-tuan, leubeh phon jemaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Sebelum geutanyoe taikat dua boh. Yang pertama, peue atra nyang keuneuk sampaikan lé Abi dan peue atra nyang keuneuk sampaikan lé Walid di Bakongan, pemilik tanah yang sah dimiliki dari tingkat pertama di ateueh permukaan, kalaulah istilah tujoh lapéh sampai ke tujoh lapéh. Maknanya, takeudi bak takukua mon meurumpok meuh kira-kira dalam jih 20 neuk meunyéng, hana hareuem tacok tanyoe keu geutanyoe, karena nyan memang tanoh geutanyoe. Berdasarkan itu adalah nas kitab yang akan baca. Tetapi teutakait dengan memang udeb lam satu negara, maka nyoe juga itu laén bab masalahnya. Kalaulah negara ka geuteumé, mungkin nyoe adalah hak negara dipertanyakan. Tetapi kalau memang tasong-song hana geuteumé, dalam arti kon geukira meunurot nas nyang kana, sidroe ureueng dosa di dalam mengambil. Rasa lôn, untuk sementara sebelum dilakukan pada ujung tu, nyan dalam dua penjelasan, dua adalah persoalan yang akan disampaikan oleh Abi dan yang akan disampaikan oleh Walid nyang na di Lamno.